sau rau neb os. Seb neb hais lus dab tsi ces hais lus. Wb ob tug no yog yij dab laug, ces nim no laus laus ib yam lawm, kuv tuaj nyob ntawm no thaij duab nrog yawm txiv Xab, nyob ntawm yawm txiv Xab lub tsev no, rau Vaj Tuam lub tsev no. Nim no thaij tau coj rau nqa, muab rau kuv nqa mus saib hauv tsev, kom hais tias peb nyob koom ib teb ib chaw, laus laus es ze ho tuaj sib pom, es yuav thaij duab mus saib kom ho sib pom. Txawm tsis tau nyob ua ke tham lus los tau coj daim duab no coj mus saib hauv tsev, ces zoo lub siab lawm. Yawg, koj puas hais dab tsi rau lawv pem tsev os? Yuav nqa no rau lawv pem tsev os. Thaij ob tug duab los mus rau hauv cov me nyuam sawv daws saib hais tias yawg tseem muaj txoj sia nyob, laus laus lawm ces xyov tseem yuav nyob tsawg hnub. Thaij tus duab no los mus rau nej cov me nyuam saib na coob liam lawm. Qhia rau cov me nyuam hais tias yawg mob mob, yawg tseem nyob thiab rau sawv daws paub lawm na. Kuv tham li xwb.